Oc, tov zuqc yie mienh muoz yietc zungv oc, longc nyei waac aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Ndau wuov, zuqc yie fin-saeng wuov, ndau wuov yaac fin-saeng, buo liemh fin-saeng yaac caux jienv fin-saeng oc. Ndau wuov duqv muangx diuh nzung gengh haiz longx haic. Ndau wuov yie duqv mingh taux Tin-Hungh dorh jauv lorqc, Tin-Hungh dorh jauv duqv mingh taux Za'fin fin-saeng nyei jiu-baang naaiv, nqaapv duqv norm ndau wuov norm fangx nangh daaih duqv bungx cuotv naaiv dienx taaih. Zien-zien norm hnoi naaic yie zungv haiz oix souv jiez sin nqaapv dongh ndau wuov, dongh zuangx mienh zueiz jienv nqa'haav maengx maaih 500, 600, 700 laanh mienh. Naaiv mv baac haiz mienh ba'laqc camv haic, fin-saeng mienh ba'laqc camv haic, haih jiez sin duqv. Jiez sin, mienh ba'laqc camv naaic, mienh nyei qaqv naaic hatc jienv mbuo naaic mv haih jiez sin duqv, souv jiez sin nqaapv norm fangx bun mienh muangx lorqc, ga'sie longc hnyouv haic. Norm fin-saeng damv faix mi'aqv oc. Norm hnoi gengh damv faix haic, gamh nziex mienh ba'laqc camv haic, jiu-baang hlo mienh camv oc. Ninh naaiv mv duqv nqaapv jiu-baang yietc norm hlo jiu-baang, mv baac maaih fangx nyei oc, nqaapv ziangx nyei. Hnamv daaih dingh yie muonz fai dieh nzunc duqv nzuonx daaih aengx bungx cuotv bun mienh muoz yietc zungv duqv muangx, duqv mangc taux ndau wuov Za'fin fin-saeng nyei, mbuo jiu-baang nyei jiu-baang biauv za'gengh hlo nzueic haic, longc hnyouv haic, za'gengh longc hnyouv haic. Nor se zuqc yie fin-saeng mbuo liuz nor bun fin-saeng mbuo zorqv yietv deix mienh muoz oc, ndau wuov bun yie fuqv fin-saeng ih muonz nor laanh daaih nor mbuo ganh hnangv, mbuo ganh biei laanh hnangv, laa jiem ninh cuotv dingc norm gueiv mienh duqv kungx nor mbuo ganh mbuo biei laanh zuqc tengx jienv loh, zuqc tengx jienv yie oc. Hnangv nor bun yie fuqv fin-saeng gorngv waac ziex deix mienh muoz oc, fin-saeng. Oc, a'hneiv haic ziex mienh muoz oc, zungv duqv juangc jienv aengx bieqc daaih juangc jienv naaiv hoqc Ging-Sou. Laengz zingh mienh muoz camv oc, duqv nzunc nzunc juangc jienv ndau wuov muangx dienx taaih yaac hoqc Ging-Sou nyei jauv yungz mbuo nyei lingh wuonh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc jangx. Laengz zingh kaeqv fin-saeng lorqc, ndau wuov koi dienx taaih lorqc bun mbuo maaih qangx duqv buangh. Laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo yietc zungv. A'hneiv zipv yietc zungv oc. Laengz zingh oc, a'hneiv zipv fin-saeng. Ih hnoi buatc fin-saeng nyei hmien ga'njang deix jiex daaih wuov, mbuo duqv fin-saeng lunx faaux fai, buatc nyanc hopv longx fai lunx faaux fai cuotv qaqv fai buatc hmien ga'njang wuov. Laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor bun guei fin-saeng oc, guei fin-saeng ndau wuov zorqv yietv zipv deix mienh muoz yiem naaiv dienx taaih. Fin-saeng, haiz fin-saeng nyei qiex, fin-saeng guon jienv maiv, yie koi oc, koi mi'aqv, fin-saeng, yie koi mi'aqv. Laengz zingh camv oc, caux yie dauh dauh mienh muoz doic orqc. Liuz yiem naaiv Jaav-Zei Guoqv, Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, Canada, Faac Guoqv, Meiv Guoqv fih hnangv nyei. A'hneiv haic aengx duqv buangh yiem naaiv dienx taaih nduov, hnamv jienv dauh dauh mienh muoz longx nyei orqc. Yie mbuo yaac longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz juix da'nqaang bun fin-saeng aqv. Fin-saeng, yietc dauh fin-saeng dongh wuov hnamv Ziouv nyei mienh muoz, bun ziangh hoc fin-saeng gorngv, zorqv yie i dauh saeng-die caux kaeqv saeng oc. Yaac hneiv nyei zorqv yie yietc zungv nyei mienh muoz doic, mbuo ziex guoqv, mbuo gengh haiz longx hnyouv ih muonz mbuo haih duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Mbuo za'gengh haiz longx hnyouv haic mbuo aengx duqv juangc jienv naaiv hoqc Ging-Sou, mbuo duqv mbuo mienh muoz camv nyei bieqc daaih mangc, yaac orn duqv mbuo nyei hnyouv, tengx duqv mbuo maaih hnyouv qaqv. Laengz zingh camv oc, a'hneiv nyei ziex mienh muoz mbuo. Laengz zingh fin-saeng oc, mbuo duqv buangh buo dauh fin-saeng, nduov maaih ziangh hoc duqv longx, duqv guangc jienv ziangh hoc cuotv naaiv dienx taaih daaih buangh mienh muoz, yaac maaih mbenc jienv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo mienh nyei hnyouv, yaac orn jiu-baang mienh nyei hnyouv. Liuz nor nduov wuov mienh muangx liuz ziex nyungc ziex dauh yaac gorngv waac daaih, maaih haaix nyungc ninh mbuo yaac jiu tong caux naaiv dienx taaih. Gengh laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh bun qangx dienx taaih maaih buonc tengx mbuo mienh, Iu-Mienh nyei jiu-baang lengc jeiv nduov wuov sienx Giduc mienh dongh ninh mbuo maaih haaix nyungc nyauv sic fai nor ninh mbuo naaic taux orqc. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei, ih hnoi ninh mbuo yaac maaih waac naaic daaih gorngv taux hnangv gorngv ninh mbuo haiz mv nangc bieqc hnyouv fai mbuo daux gaux naaic hnangv haaix nor orqc, nduov nor maaih deix haaix nyungc nyauv sic fai nor. Ih zanc norm ziangh hoc orqc mbuo oix bun deix nduov wuov, ndaangc naaic, ndaangc naaic mbuo tov zuiz fin-saeng, tov zuiz ndaangc naaic mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh jauv, dorh ih muonz mbuo nyei yiem naaiv dienx taaih nyei gong naaic norm liuz nor dangh mbuo dau deix waac. Hnangv naaic yie tov nduov wuov, yie fuqv fin-saeng, fin-saeng tov tengx daux gaux dorh ih muonz. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc longx haic nyei qangx duqv juangc jienv yiem naaiv taan Tin-Hungh nyei waac, corng Tin-Hungh nyei waac yaac ndau wuov zipv ndau wuov yie mbuo yungz yie mbuo lingh wuonh nyei nyanc hopv, aengx tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei za'eix, dongh faaux, dorh daaih bun yie mbuo ndorm muonz haih gan Tin-Hungh, aengx ndau wuov doix Tin-Hungh nyei eix, doix Tin-Hungh nyei hnyouv, liuz haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mienh muoz yietc zungv jorm hnyouv nyei zimh jienv muangx jienv daaih taux ih zanc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ndau wuov naaiv nyungc qangx yie mbuo dorh ziec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih ndorm tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng dongh dorh Ging-Sou nyei waac daaih taan bun yie mbuo. Tov Singx Lingh dorh yaac tov ndau wuov bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo duqv zipv lingh wuonh nyei lai-hnaangx tengx yie mbuo jorm hnyouv, yaac bun yie mbuo sienx fim gauh wuonv faaux, gauh bieqc hnyouv Tin-Hungh za'eix liuz gauh haih ndau wuov yangh horpc Tin-Hungh nyei eix oc. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo, yienx yie mbuo, ndau wuov tengx yie mbuo bieqc hnyouv. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh juangc jienv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih muonz ndau wuov se gorngv haaix dauh maaih nyungc qiemx zuqc daux gaux fai nor fiev njiec oc, fiev njiec nor dangh yie mbuo nqa'haav daaih yie mbuo baac yie mbuo tengx jienv daux gaux, tengx jienv daux gaux weic. Hnangv naaiv nor ih muonz Ging-Sou nyei, kuv leiz fin-saeng mbenc nyei Ging-Sou yaac longx haic. Naaiv aengx maaih mienh naaic taux fin-saeng gorngv daux gaux naaic oix zuqc cuotv Yesu, dengv Yesu nyei mbuox nyei fai oc. Naaiv nor se bun kuv leiz fin-saeng gorngv taux deix waac, deix waac naaic liuz naaiv aengx mbuo yietc zungv tengx jienv bun deix waac dau oc. Bun nor bun ziangh hoc fin-saeng. Laengz zingh camv oc. Ndau wuov mbuo jangx taux mbuo nyei lungh ndiev naaic, mbuo maaih camv nyei gorngv yietc zungv sienx Ziouv Yesu, yietc zungv sienx Tin-Hungh. Mv baac yietv bieqc naaic gu'nyuoz mingh nor, maaih camv jauv nyei, maaih deix za'gengh oix ndau wuov ei nzengc ndau wuov Ging-Sou. Ei nzengc Ging-Sou nor, dauh dauh gorngv ninh mbuo oix ei Ging-Sou nyei lorqc liuz. Mv baac maaih deix naaic sienx daaih ganh nyungc nyei, maaih deix sienx daaih hnangv nor, maaih deix sienx daaih hnangv nor nor. Lengc jeiv nyei ih zanc mbuo oix tov naaic gaax fin-saeng mbuo, maaih mienh muoz naaic gaax, wuov nyungc mbuo sienx Yesu daaih mbuo daux gaux mbuo maiv zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox fai? Weic zuqc wuov Ziouv Yesu ganh njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo daux gaux yiem Matv^taai 6 zaang naaic, ninh setv mueiz Ziouv Yesu mv gorngv heuc ninh mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Hnangv naaiv, tov fin-saeng mbuo tengx porv mengh deix oc, bun mbuo mangc gaax mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox maaih haaix nyungc leiz maiv dengv nyei hnangv haaix nor oc. Naaiv bun fin-saeng mbuo dauh daaih naaiv. Nor laengz zingh fin-saeng. Naaiv se benx yietc norm waac naaic oc, benx yietc norm waac naaic yiem wuov mienh naaic daaih. Naaiv dienx taaih yaac naaic fin-saeng mbuo, yaac naaic deix yie mbuo. Ih muonz yie mbuo oix dau deix, ndau wuov hnangv nor bun ndau wuov yie fuqv fin-saeng mbenc jienv oc, mbenc jienv dangh fin-saeng tengx dau deix, ndau wuov fin-saeng yaac tengx deix, kuv leiz fin-saeng yaac tengx dau deix lorqc oc. Naaiv yie ganh jiez gorn ndaangc yie mv gorngv yie mv gaengh dau oc, mv gaengh dau deix waac naaic, naaiv yie mv horpc zuqc benx da'yietv dau dauh lorqc. Nor se yie oix gorngv taux dongh yie yietv sienx Ziouv daaih yie daux gaux, maiv yietc nzunc dongh yie daux gaux maiv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Yie, naaiv naaic yie ganh, yie ganh nyei sienx fim nyei buonc, yie ganh sienx fim nyei buonc nor yie sienx Tin-Hungh, mienh dorh yie sienx wuov, yaac dengv Ziouv Yesu nyei mbuox bun yie duqv sienx Ziouv daaih. Liuz naaiv mienh aengx njaaux yie gorngv, daux gaux nzunc-nzunc zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Yie daaih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox taux ih zanc. Yie bieqc Ging-Sou horqc, Ging-Sou horqc 4 hnyangx, aengx maaih 3 hnyangx, aengx dorh mingh 3 hnyangx, doqc 4 hnyangx dorng da'yietv kang mingh 3 hnyangx, aengx mv kang mv baac daaih haiz mbuo daux gaux daaih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daaih, daaih nor daaih taux ih zanc. Ih zanc mv baac, ih zanc mv baac daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox nyei lorqc. Ih zanc za'gengh, o, lorqc zanc mv dengv Ziouv Yesu mbuox mingh loh, mv zeiz oc. Mbuo daux gaux daaih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Liuz nor se weic haaix diuc mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox nor, yie tov bun ndau wuov yaac fuqv fin-saeng oc, fuqv fin-saeng tengx dau benx da'yietv dauh liuz nor dau deix tengx jienv dau deix oc. Naaiv yie ganh nyei buonc yie sienx Tin-Hungh daaih daux gaux daaih mv maaih norm hnoi dongh daux gaux maiv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Hnangv nor bun ziangh hoc tengx, fuqv fin-saeng tengx dau, dau mienh waac naaic. Mbuo sienx haaix nyungc fai mbuo sienx ndau wuov hnangv haaix nor naaic mbuo oix zuqc sienx ei Ging-Sou oc, mv zeiz sienx ei wuov dauh mienh gorngv, naaiv dauh mienh gorngv, ndau wuov, fai haaix jauv mienh njaaux, naaiv mbuo zuqc mangc Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, mbuo cingx daaih hnangv wuov sienx, ndau wuov, oix Ging-Sou nyei waac. Yaac bun mbuo buatc taux gorngv ndau wuov, Ziouv Yesu ganh duqv mbuox mbuo gorngv heuc mbuo ndau wuov, tov haaix nyungc yaac dengv ninh mbuox, tov haaix nyungc yaac duqv hnangv Yo^han 14 zaang 13, 14 yiemc oc, gorngv, Meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, yie zungv oix zoux wuov nyungc. Hnangv naaic, Zaangc Diex weic ninh nyei Dorn duqv mienh taaih. Se gorngv meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, yie zungv oix zoux wuov nyungc. Hnangv naaic, mv daan gorngv ndau wuov zunc mienv hnangv, cingx daaih dengv Yesu nyei mbuox. Yiem naaiv Yesu ganh gorngv heuc mbuo tov haaix nyungc yaac dengv ninh nyei mbuox. Weic naaiv mbuo cingx daaih ndau wuov dengv Yesu nyei mbuox tov oc. Yaac fih hnangv nyei aengx yiem Yo^han 16 zaang 23, 24 yiemc, Taux wuov hnoi meih mbuo maiv naaic haaix nyungc yie. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo dengv yie nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, ninh ziouc bun haaix nyungc meih mbuo. Taux ih zanc meih mbuo maiv gaengh dengv yie nyei mbuox tov jiex haaix nyungc. Gunv tov maah! Meih mbuo zungv oix duqv ziouc njien-youh taux daauh. Hnangv naaic ei, naaiv deix i yiemc Ging-Sou dongh Ziouv Yesu gorngv heuc mbuo daux gaux naaic dengv ninh nyei mbuox tov, tov Zaangc Diex. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo cingx daaih, sienx Ziouv Yesu nyei mienh mbuo cingx daaih dengv ninh nyei mbuox tov. Benx mbuo yietc zungv longc nyei. Zeiz nyei, ndau wuov, gorngv taux gorngv zunc mienv cuotv yaac dengv Yesu nyei mbuox. Mv baac mbuo aengx buatc taux gorngv maiv daan zunc mienv cuotv hnangv, wuov ei zorc wuov dauh baeng-mbai mienh nyei wuov, Ye^lu^saa^lem Zingh nyei singx dinc nza'hmien wuov, ninh nyei wuov tov nyaanh, nuqv-nuqv nyei mangc Bide. Bide gorngv, Yie jiem nyei nyaanh yie mv maaih, mv baac yie dengv Yesu nyei mbuox, mbuo jiez sin daaih yangh jauv. Hnangv naaic zorc baengc yaac dengv Yesu nyei mbuox. Hnangv nor, liuz cuotv liuz naaic, wuov, Ko^lo^si Sou 3 zaang 17 yiemc gorngv taux gorngv, maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux, yaac oix zuqc dengv ninh nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo cuotv liuz mbuo daux gaux tov zunc mienv cuotv, cuotv liuz mbuo daux gaux tov nyungc-nyungc. Ei Yesu gorngv yiem Yo^han 14 zaang, 16 zaang. Aengx yiem naaiv Baulo yaac gorngv mbuox mbuo, gorngv mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yaac dengv Yesu nyei mbuox daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic, weic naaiv mbuo se buatc taux gorngv ndau wuov, dengv Yesu nyei mbuox se ndau wuov mv daan zunc mienv cuotv hnangv, se daux gaux tov nyungc-nyungc yaac dengv Yesu nyei mbuox. Naaiv se Yesu nyei waac ganh gorngv. Hnangv naaic, mbuo oix hinc mbuo nyei cong-mengh ndongc haaix, mv baac se gorngv mv doix Ging-Sou nor se mv zeiz ndau wuov hungh daaih oc, mbuo zuqc doix Ging-Sou gorngv daaih se daaih maaih Ging-Sou nyei waac dengv se daaih gorngv duqv zuqc, njaaux duqv zuqc mienh. Se gorngv nangv nyei mbuo naaiv oc, bun saeng ganh dauh saeng tengx gorngv. O, laengz zingh saeng, mbuo daux gaux zunh mienv fai daux gaux tov fai daux gaux nyungc-nyungc daaih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Nor ndau wuov bun Gu'lengc fin-saeng oc, Gu'lengc fin-saeng aengx tov dauh deix. O, ndau wuov, Ging-Sou naaic mbuo se gorngv mbuo mangc Matv^taai, ndau wuov, Maako, Lugaa, Yo^han nor, mv gaengh nangc maaih naaiv deix jauv weic zuqc Yesu ziouc caux ninh mbuo yiem jienv nyei oc, caux Yesu nyei sai-gorx yiem jienv. Mv baac se gorngv mbuo mangc yiem Gong-Zoh mingh wuov douc nor, camv gau dongh dengv Yesu nyei mbuox naaiv, daaih daan jiex wuom nyei leiz yaac yiem yie, mv baac gorngv nangv nyei liuz naaiv Gong-Zoh 2 zaang 38, 8 zaang 16, 10 zaang 48, ninh yietc zungv yaac gorngv taux dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz. Yaac maaih zorc baengc yaac maaih, yiem Gong-Zoh 3 zaang 6 yiemc wuov, yaac dengv Yesu nyei mbuox. Gong-Zoh 4 zaang 17 yiemc yaac fih hnangv nyei, zorc baengc dengv Yesu nyei mbuox. Aengx daan njaaux nyei jauv zungv nduov heuc dengv Yesu nyei mbuox njaaux, njaaux naaiv yaac yiem Gong-Zoh 4 zaang 18 yiemc yaac gorngv taux naaiv. Liuz maiv daan naaiv zunh doz fih hnangv nyei, zunh doz yaac mbuo oix nduov mbuo nyei zunh doz mbuo njaaux nyei jauv haih ziangh biouv gitv nor, haih tengx duqv mienh nor, zungv mbuox naaiv yaac yiem Gong-Zoh 9 zaang 27 yiemc yaac gorngv taux naaiv. Nduov aengx nduov yiem 9 zaang 28 yiemc yaac gorngv taux naaiv zunh doz yaac qiemx dengv Yesu nyei mbuox cingx daaih, Tin-Hungh nyei waac cingx daaih bieqc taux mienh nyei hnyouv, tiuv mienh nyei maengc naaiv. Mbuo sienx hnangv nor nyei. Zunc mienv nor, nduov yaac fih hnangv nyei. Gong-Zoh 16 zaang 18 yiemc yaac gorngv taux naaic. Nduov maaih gorngv daan hitv gorngv dongh hnyouv yaac fih hnangv, dongh hnyouv yaac zungv gorngv heuc mbuo oix zuqc nduov dengv Ziouv Yesu nyei mbuox naaiv yiem nduov Ko^lin^to 5 zaang 4 yiemc wuov. Yie naaic jiex mingh maaih camv nyei lorqc gorngv nzengc, mv baac dongh naaiv mbuo dauh dauh hiuv duqv gorngv nyei, cuotv liuz Ziouv Yesu nor, mbuo baamh mienh zungv maiv lamh hnamv aqv. Liuz yaac cuotv liuz Ziouv Yesu nyei mbuox, Ziouv Yesu nyei mbuox dongh maaih qaqv maaih lingc nyei mbuox, mbuo cingx daaih haih duqv mbuo dangh taux nyei cingx daaih maaih lamh longc. Hnangv naaiv nor, nduov Ging-Sou maaih camv nyei dengv taux naaiv. Se gorngv doix zuqc haaix dauh mienh mueiz oix qiemx gauh hiuv camv deix nor, nduov yiem haaix deix Ging-Sou nor maaih mienh camv nyei, mbuo ganh haih lorz duqv nyei lorqc. Mv baac se gorngv dongh haaix dauh mienh mueiz lorz mv buatc nor, mbuox oc, liuz yie mbuo haih lorz daaih dapv bieqc naaiv bun mbuo duqv nyei oc. Laengz zingh camv aqv. Laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng dengv ziex yiemc Ging-Sou longx haic. Liuz naaiv bun ziangh hoc wuov za'fih fin-saeng oc, za'fih fin-saeng duqv dapv diemv mienh nyei waac. Laengz zingh fin-saeng bun qangx baac se gorngv mbuo lorz Ging-Sou oc, mbuo lorz Ging-Sou yaac za'gengh, Ging-Sou zungv njaaux mbuo mengh mengh dengh dengh hnangv naaic mi'aqv. Hnangv nyungc zeiv laaix ih zanc yie oix gorngv diqv dien nyungc zeiv, se gorngv taux gorngv Ging-Sou yie mv gorngv aqv. Maaih wuov i dauh fin-saeng die gorngv mi'aqv, mbuo gorngv yaac gorngv bieqc Ging-Sou ninh ndaauv nyei nyungc wuov. Se gorngv naaiv ih zanc maaih wuov fin-saeng mbuo buo dauh, se gorngv yie oix duqv yietc nyungc, yie kungx gorngv tov fin-saeng mbuo tengx yie, mv baac yie mv dengv, yie mv dengv taux yietc dauh nyei mbuox laaix, wuov fin-saeng mbuo buo dauh mbuo bun yie nyei, bun yie nzengc fai? Yie kungx gorngv mbuo hnangv nyungc oc. Se daaih yie mv dengv taux Yauh Fuqv fin-saeng die, mv dengv taux Guoqv Liemh fin-saeng, mv dengv taux Kaeqv fin-saeng nor wuov nyungc lorqc. Mv dengv norm mbuo heuc daaih gorngv tov tengx yie fai bun nyungc yie nor. Hnangv nyungc yietc gorngv mbuo laaix yietc zungv nor, daaih mbuo lomh nzoih mbuo, yie gorngv kungx gorngv taux mbuo nor, mbuo daaih bun nzengc yie fai nyungc. Se gorngv bun maaih nzunc, maaih nzunc ei mbuo baamh mienh nyei eix aqv, hnamv gorngv maaih nzunc yietc bun nyei, mv baac ninh benx mau haic nyei oc. Mv maaih deix qaqv nyungc aqv. Mbuo oc, mbuo hnamv taux gorngv dongh naaic. Nyungc zeiv daaih yie hnamv taux gorngv zinh ndaangc hnoi mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo sienx mienv, mbuo zaangc mienv, mbuo oix zuqc maaih daaih jaa-fin-ziouv. Jiez gorn oix setv mueiz oix zuqc maaih daaih jaa-fin-ziouv, zoux ziouv nor. Mbuo ih zanc mbuo se gorngv mbuo sienx Ziouv daaih mbuo, mbuo nyei Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv. Jiez gorn setv mueiz wuov dauh Ziouv, se gorngv mbuo mv dengv Ziouv nyei mbuox, mbuo mingh dengv haaix dauh nyei mbuox? Hnangv naaic yie oix gorngv mbuox mbuo, naaiv zanc janx-zei nyei waac, janx-zei ninh mbuo haaix zanc daux gaux setv mbuo, mbuo Ging-Sou yaac hnangv naaic njaaux gorngv taux wuov Ziouv Yesu Giduc, mv kungx gorngv gaax gorngv dengv Yesu nyei mbuox gaax, dengv Yesu Giduc nyei mbuox, dengv za'gengh hniev nyei nyungc oc. Mbuo buatc taux gorngv, mbuo hiuv duqv gorngv mienh muoz mbuo oc, mbuo yietc zungv mbuo hnamv taux gorngv da'faanh gorngv haiz mienh njaaux fai haiz mienh gorngv daaih maiv doix Ging-Sou daaih, mbuo sienx gorngv naaic ganh jauv mi'aqv, ganh deix mienh mi'aqv, mv zeiz mbuo mi'aqv nyungc oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bieqc hnangv naaic. Mbuo yaac mv haih lorz Ging-Sou daaih caux mbuo gorngv, mv haih lorz Ging-Sou daaih caux mbuo doix-dekc. Nyungc zeiv daaih mbuo ganh oix zuqc zimh lorz Ging-Sou, lorz Ging-Sou daaih zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, naaiv longc jienv jiex se dongh naaic hnangv. Yie mv gorngv bieqc Ging-Sou oc, mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Jangx deix oc. Naaic nyei mienh nor, dongh ninh mbuo sienx deix jauv nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu njaaux daux gaux nyei waac wuov, ninh mbuo, ninh mv duqv setv mueiz gorngv dengv Yesu nyei mbuox. Yie tov mbuox mbuo gorngv naaic se Ziouv Yesu gorngv ninh ganh daux gaux caux Zaangc Diex nyei waac. Nor ninh nduov gorngv nyungc zeiv taux ninh ganh daux gaux caux Zaangc Diex nor, ninh mv zuqc gorngv dengv Yesu nyei mbuox oc, weic zuqc naaic benx ninh ganh nyei mbuox nyei. Hnangv naaic nor cingx daaih nduov mv haih longc naaic daaih benx nduov gorn-ndoqv gorngv, ov, Yesu ganh daux gaux caux Zaangc Diex zungv mv dengv Yesu nyei mbuox nor, nduov mbuo zuqc aengx mv dengv Yesu nyei mbuox nor, nduov mv zeiz hnangv nor nyungc. Hnangv naaic se bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo dengv Yesu nyei mbuox se weic zuqc Yesu ganh mbuox mbuo yiem wuov Yo^han 14 zaang 13, 14 yiemc, caux Yo^han 16 zaang nyei 13 nyei 14 yiemc. Nor mienh muoz mbuo ei naaiv Ging-Sou oc longc. Laengz zingh fin-saeng aengx tipv deix oc. Ninh nor yie maiv hiuv tipv lorqc, yie maiv hiuv tipv Ging-Sou, maiv fin-saeng gorngv duqv camv yiemc mbenc duqv nzoih longx aqv. Liuz nor wuov yiem yie nyei gorx naaic ninh sienx yietc nyungc oc, nyei gorx Luc Fuqv wuov. Naaiv yie Kaeqv Fuqv yie sienx Yesu. Nyei gorx naaic sienx taux ndau wuov, yietc ndau wuov Maa^li^yaa wuov guanh wuov. Mbuo mienh waac heuc hiuv ga'naaiv benx Catholic wuov guanh wuov. Ninh benx norm bieiv lorqc, ninh benx dauh bieiv. Ninh mbuo daux gaux nzunc baav nduqc zungv daaih dengv Ziouv Yesu mbuox, nzunc baav nduqc maiv dengv hnangv. Mv baac yie duqv, naaiv se yie duqv njaaux daaih oc. Liuz nor yie duqv njaaux daaih gorngv mbuox haaix diuc mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Hnangv naaic se yie mv gorngv naaiv gorngv mbuo zuqc hnangv zuqc fai mv zuqc, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo ei Ging-Sou nor daaih zuqc mi'aqv. Hnangv gorngv waac se zuqc mi'aqv. Naaiv maaih dauh fin-saeng ninh yaac gorngv ndau wuov, mbuo se Tin-Hungh koi diuh jauv daaih bun mbuo haih caux Tin-Hungh jiu tong duqv se Yesu wuov diuh jauv. Yesu wuov norm mbuox, mbuo cingx daaih mbuo nyei waac fai mbuo daux gaux cingx daaih mingh duqv tong taux Tin-Hungh wuov. Zanc mingh duqv taux Ziouv Yesu nzunc hmien wuov, mbuo se dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, Ziouv Yesu nyei qaqv, Ziouv Yesu hatc maaz. Mv zeiz mbuo ganh baamh mienh naaic mbuo mv haih caux Tin-Hungh jiu tong duqv nor, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv. Yie ganh buatc naaiv mv baac buatc hnangv Ging-Sou hnangv njaaux mbuo. Mv baac Ziouv Yesu ninh maiv gorngv zaqc gorngv meih mbuo oix zuqc dengv nyei mbuox cingx daaih taux duqv tin-dorngh oc nor, mv baac se Ging-Sou za'gengh gorngv duqv zien haic. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, dengv yie nyei mbuox daux gaux tov haaix nyungc fai zunh mienv fai daux gaux haaix nyungc, mbuo zuqc longc Ziouv Yesu nyei mbuox dengv oc. Se naaiv se weic Ging-Sou yaac njaaux mbuo, Ziouv Yesu mbuo nyei Njoux Ziouv yaac za'gengh njaaux mbuo hnangv naaiv nor daux gaux. Nor weic haaix diuc? Hnangv gorngv oix porv mengh nyei, mbuo weic zuqc longc norm mbuox nor, mbuo hnangv deix mbuo baamh mienh maiv horpc zuqc bieqc hnyouv taux nzengc. Ziouv Yesu ninh gorngv zuqc, mbuo zuqc muangx Ziouv Yesu nyei waac. Naaiv za'gengh haaix longx haic. Hnangv nor se laengz zingh Tin-Hungh. Liuz naaiv se waac-dau oc, mienh muoz, dongh wuov mienh muoz naaic dauh nor, yie mbuo tov nongc deix ziangh hoc dau ndaauv deix nyei, ndaauv deix nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix bieqc taux ndau wuov Ging-Sou, dongh borqv jienv Ging-Sou daaih, ih muonz naaiv bieqc taux ndau wuov E^li^yaa, fin-saeng E^li^yaa maaih haaix nyungc nor fai? Fin-saeng oc. Eli hnangv aeqv, wuov Eli wuov sai mienh wuov dauh wuov. Eli wuov, maiv baav ninh nyei dorn-jueiv. Eli maiv baav ninh nyei dorn-jueiv. Hnangv nor mbuo longc norm ziangh hoc mbuo, mv guangc ziangh hoc camv, mbuo maaih yietc norm ziangh hoc hnangv naaiv nor, ih zanc naaiv zungv duqv ndaamv nor mi'aqv nor, bun ziangh hoc ndau wuov, bun fin-saeng oc, bun fin-saeng, bun ziangh hoc fin-saeng tengx dorh Ging-Sou yie mbuo. Laengz zingh camv oc liuz. Ih zanc yie zorqv faaux duqv nyei, yie zorqv faaux bun fin-saeng. Yie zorqv faaux bun fin-saeng nor, fin-saeng mangc naaiv guangc naaiv duqv nyei fin-saeng. Ok. Naaiv se gorngv taux Eli, Eli ninh wuov benx yietc dauh I^saa^laa^en Mienh nyei domh jien yaac benx sai mienh fih hnangv nyei orqc. Liuz naaiv mbuo doqc gaax Ging-Sou naaiv yiem wuov Da'yietv Saa^mu^en da'nyeic zaang, maaih camv kangv deix Ging-Sou mv baac mbuo doqc jienv yietc kangv nyei mingh orqc. Naaiv da'nyeic, 12 taux mingh taux 17 yiemc ninh gorngv, Eli nyei i dauh dorn benx mienh waaic mienh. Ninh mbuo maiv taaih Ziouv. Sai mienh caux baeqc fingx nyei leiz se hnangv naaiv. Haaix dauh mienh dorh saeng-kuv daaih fongc horc ziec, dongh zouv jienv wuov zanc, sai mienh nyei bou ziouc daaih. Ninh nyei bou nanv jienv buo caax domh ba'gi nyapv. Ninh ziouc longc nzopv bieqc wuov zouv jienv orv nyei caeng gu'nyuoz, se domh caeng fai caeng-lorh fai domh caeng mbeix fai pou-tong nyei caeng. Ba'gi nyapv baqv zuqc haaix deix orv faaux daaih, sai mienh ziouc dorh mingh, sai mienh ziouc dorh mingh benx ninh nyei buonc. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux bun da'faanh mingh Silo fongc horc ziec I^saa^laa^en nyei mienh, ziec nyei I^saa^laa^en Mienh. Mv baac liemh maiv gaengh duqv buov hmei, sai mienh nyei bou ziouc mingh fongc horc ziec nyei mienh wuov gorngv, Zorqv deix orv bun sai mienh ziqv maah! Ninh maiv longc meih zouv daaih nyei orv. Ninh kungx longc orv nyiemz hnangv. Se gorngv fongc horc ziec nyei mienh gorngv, Tov bun ninh mbuo buov hmei ndaangc, nqa'haav oix longc mbu'ziex gunv zorqv aqv. Sai mienh nyei bou ziouc dau, Maiv duqv. Meih oix zuqc ih zanc bun. Meih maiv bun nor, yie oix caangv dorh mingh aqv. Weic naaiv ziux Ziouv mangc, wuov deix i dauh mienh lunc mienh nyei zuiz za'gengh hlo haic, weic zuqc ninh mbuo mangc maiv faaux mueic fongc horc bun Ziouv nyei ga'naaiv. Naaiv nduov, E^li nyei dorn, ninh gorngv E^li nyei dorn mbuo waaic haic. Waaic haic naaic ninh mbuo zoux haaix nyungc? Ninh mbuo naaic maiv nduov, maiv ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux. Ninh mbuo horpc zuqc, ninh mbuo ganh zungv benx sai mienh, ninh mbuo zungv horpc zuqc zoux nyungc-nyungc longx nyei, ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac, ei jienv Tin-Hungh liepc ziangx nyei leiz bun ninh mbuo. Ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac ei jienv zoux, ninh mbuo cingx daaih haih duqv tengx wuov baeqc fingx, haih duqv hiuv Tin-Hungh nyei leiz, ei jienv zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo maiv daaux, ninh mbuo maiv zeiz hnangv naaic zoux, daaux nzuonx ninh mbuo ganh dongh wuov benx waaic nyei orqv nyei mienh. Ninh mbuo zoux nyei sic hnangv naaiv. Jangx wuov Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ninh mbuo nyei leiz aqv, dongh wuov dauh dauh mienh dorh ga'naaiv mingh, dorh saeng-kuv mingh fongc horc bun Tin-Hungh nor, ninh mbuo dorh naaic deix orv daaih wuonh jienv wuov domh caeng fai caeng-dorn haaix nyungc caeng yaac duqv. Liuz sai mienh nyei bou daaih zorqv deix orv bun ninh mbuo, ninh mbuo zuqc dorh norm nyapv wuov buo diuh wuov ga'nyapv naaic orqc, liuz baqv bieqc wuov caeng mingh, duqv haaix ndunh orv, ninh mbuo dorh mingh bun sai mienh dongh naaic hnangv. Mv baac ninh mbuo waaic daaih ninh mbuo maiv ei naaic mi'aqv. Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv taux se wuov ndau wuov, ninh mbuo maiv oix zoux, ninh mbuo maiv oix nyanc dongh wuonh daaih nyei orv. Ninh oix zuqc bun ih zanc aqv. Mv baac wuov dongh wuov fongc horc nyei wuov deix gorngv, Maiv duqv. Naaiv benx Tin-Hungh nyei buonc, horpc zuqc bun Tin-Hungh ndaangc. Tin-Hungh gauh puix duqv zipv dongh benx da'yietv wuov buonc bun Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo maiv gorngv. Liuz aqv, ninh cingx daaih ninh ziouc gorngv se gorngv meih mbuo maiv bun nor, yie oix longc maanc leiz, oix caangv mingh dorh orv nyanc mingh aqv, oix ninh mbuo kungx oix nyanc orv ziqv hnangv. Naaiv se ninh mbuo hnangv naaic zoux. Liuz naaiv za'gengh benx dongh Ging-Sou gorngv ninh mbuo benx waaic haic nyei jauv, dongh ei Tin-Hungh mangc naaiv zuiz hlo haic nyei jauv aqv. Naaiv za'gengh gamh nziex nyei orqc. Liuz yie an zuqc dorngc nyei PowerPoint mbuo. Daaih yie koi dangh nyei oc. Tov zuiz dangh oc. Liuz naaiv nduov wuov, ninh mbuo hnangv naaic zoux. Yie za'gengh koi dorngc nyei loh. Dangh gaax oc, tov zuiz oc. Aeqv, liuz aeqv, ninh mbuo hnangv naaic zoux nor, za'gengh dongh wuov mv benx haic dongh wuov doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv orqc. Liuz maiv daan naaic hnangv, aa deix dangh wuov Ging-Sou ninh aengx gorngv taux wuov, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic za'gengh paanh mienh wuov duqv pou-tong nyei mienh zungv mv zoux orqc. Ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv naaic zoux. Ninh mbuo naaic deix i dauh dorn naaic, ninh mbuo yaac mv daan hnangv naaic hnangv, mv baac ninh mbuo mingh wuov, duqv wuov Tin-Hungh nyei ndopv-liuh, duqv wuov buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh wuov, yiem naaic gaengh ndaangc zoux gong wuov deix m'sieqv dorn. Ninh mbuo yaac mingh bueix deix m'sieqv dorn. Naaiv mbuo aengx doqc deix mingh mangc gaax naaiv yiem wuov, yiem da'nyeic zaang, daaih yiem wuov zaang oc, da'nyeic zaang nyei 12 taux nyei 15 ninh gorngv, E^li nyei hnyangx-jeiv gox aqv. Ninh yaac haiz gorngv ninh nyei i dauh dorn zoux bun I^saa^laa^en nyei zuangx mienh nyei nyungc-nyungc sic, haiz gorngv ninh mbuo mingh bueix wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc fu-sux nyei m'sieqv dorn. E^li ziouc gorngv mbuox ninh nyei i dauh dorn, Meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaic nor zoux? Yie haih zuangx baeqc fingx gorngv meih mbuo zoux nyei orqv sic. Yie nyei dorn aac, maiv dungx hnangv naaic, maiv dungx hnangv naaic. Yie haiz Ziouv nyei zuangx baeqc fingx zunh naaiv deix maiv benx nyei sic buangv norm-norm dorngx aqv. Se gorngv mienh zoux dorngc bun mienh, Tin-Hungh haih tengx ninh mbuo mbenc. Mv baac se gorngv baamh mienh zoux dorngc Ziouv, haaix dauh haih tengx ninh ni? Haaix dauh haih tengx ninh tov? Mv baac E^li nyei dorn mbuo maiv muangx die gorngv nyei waac weic zuqc Ziouv zungv jiex hnyouv oix daix ninh mbuo. Naaiv nduov wuov, mbuo za'gengh korv-fiqv gau lorqc liuz, nduov wuov benx sai mienh aqv liuz aqv, ninh benx yietc dauh dongh wuov zuangx I^saa^laa^en Mienh mangc gaax ninh, bangc ninh tengx nduov wuov yiem ninh, yiem baeqc fingx caux Tin-Hungh nyei nza'hmien jiu tong weic baeqc fingx nyei jauv, tengx baeqc fingx tov Tin-Hungh nyei jauv, njaaux baeqc fingx gan Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac ninh ganh nyei dorn naaic mv muangx ninh nyei waac, mv muangx ninh nyei waac, zoux daaih yietc zungv dongh waaic haic nyei sic. Ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic sing buangv nzengc, maiv benx, maiv maaih kuv nyungc zeiv, bueix wuov deix m'sieqv dorn. Naaiv nor, nduov wuov mbuo hiuv duqv dingc gorngv E^li naaic ninh, mbuo muangx ninh nyei eix leiz nor, E^li ninh maiv kuinx ninh nyei dorn mbuo. Weic zuqc yiem naaiv a'jang mbuo doqc wuov deix Ging-Sou ninh gorngv, Dorn aac, zuangx baeqc fingx, haiz zuangx baeqc fingx gorngv, meih mbuo zoux nyei maiv benx nyei sic, waaic nyei sic buangv nzengc norm-norm dorngx aqv. Mv nyungc naaic zoux haaix nyungc? E^li maiv gorngv ndaangc, kungx zuqc caux zungv zunh buangv nzengc norm-norm dorngx aqv. E^li cingx daaih naaic ninh mbuo, gorngv ninh mbuo oc. Mv baac naaiv nor zaih deix weic zuqc nduov wuov maiv gunv E^li hnangv naaic gorngv, mv baac ninh nyei dorn mbuo zungv maiv muangx mi'aqv. Ninh nyei dorn mbuo maiv, nduov wuov, ei jienv ninh nyei waac zoux aqv. Liuz naaiv za'gengh peix fuqv haic nyei. Ninh gorngv yietc norm dorngx, E^li gorngv yietc norm dorngx nor za'gengh jienv haic lorqc. Ninh gorngv taux nduov wuov, se gorngv baamh mienh zoux dorngc baamh mienh nor, maaih Tin-Hungh haih tengx. Mv baac se gorngv baamh mienh zoux dorngc Tin-Hungh ni, nor maaih haaix nyungc haih tengx, maaih haaix dauh haih tengx? Naaiv se nduov wuov, njaaux taux mbuo dauh dauh mbuo fih hnangv nyei, mbuo naaiv deix za'gengh jienv haic nyei. Mbuo zoux lengc jeiv nyei, mbuo zoux die zoux maa nyei mienh nor, nduov wuov mbuo oix zuqc faix fim nyei dorh Ging-Sou njaaux mbuo nyei fu'jueiv, dorh ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei lorqc, yiem naaiv baamh gen waaic nyei lungh ndiev naaiv aqv, maiv gunv die maa za'gengh longc nzengc hnyouv njaaux aqv. Dongh ninh mbuo faix nyei njaaux ziangh hoc muangx waac nyei, gan jienv domh mienh mingh lorz Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh maaih camv nyei. Yietv hlo gaux ninh mbuo benx domh mienh, ninh mbuo maiv muangx die maa nyei waac mingh zoux ganh nyungc mi'aqv. Mv baac domh mienh aeqv, die maa, laengz jeiv nyei die naaic oix zuqc zoux horpc dongh wuov ninh nyei zoux die nyei buonc. Liuz mingh wuov douc mbuo haih bangc Tin-Hungh hnangv aqv orqc. Mbuo aengx mangc douc Ging-Sou naaiv yiem wuov 29 zaang taux 30 yiemc wuov ninh gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc mauv dongh yie paaiv mienh fongc horc caux buov ziec nyei ga'naaiv? Meih taaih meih nyei dorn gauh camv taaih yie, ziouc zorqv yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, fongc horc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv gauh longx jiex nyei buonc uix meih mbuo ganh junc orqc. Weic naaiv Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, gorngv, Yie laengz jiex waac gorngv, meih nyei zeiv-fun caux meih nyei ong-taaix-ngaeqv nyei zeiv-fun oix duqv yietc liuz bieqc cuotv yiem yie nyei nza'hmien fu-sux yie. Mv baac ih zanc Ziouv gorngv, yiem naaiv mingh maiv bun hnangv naaiv aqv. Taaih yie wuov deix, yie oix taaih ninh mbuo. Mangc piex yie wuov deix, ninh mbuo zungv zuqc mangc piex. Naaiv za'gengh jienv haic yaac za'gengh gamh nziex haic nyei. Nduov, Tin-Hungh baeng zaqc nyei gorngv mbuox naaic E^li, Meih mbuo, meih taaih meih nyei dorn gauh camv taaih yie fai? Meih cingx daaih zorqv dongh wuov baeqc fingx fongc horc longx jiex nyei ga'naaiv meih ginv daaih bun ninh mbuo nyanc fai? Hnangv naaiv se daaih uix meih mbuo orqc, daaih uix ninh mbuo ganh. Naaiv liemh jienv E^li ganh funx mi'aqv. Liemh ninh caux ninh nyei dorn mbuo gorngv, dongh wuov longx jiex nyei ga'naaiv horpc zuqc bun Tin-Hungh. Mv baac daaux nzuonx ninh mbuo zorqv longx jiex nyei ga'naaiv daaih uix ninh mbuo ganh. Naaiv za'gengh dongh wuov benx ninh mbuo mauv daaih weic ninh mbuo ganh nyei nza'hmien. Ninh mbuo benx dongh wuov zoux horpc, horpc zuqc zoux horpc Tin-Hungh, zoux nyungc zeiv ninh mbuo ganh nyei maengc, ninh mbuo ganh nyei hnyouv, za'gengh horpc zuqc dorh gauh longx jiex nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh, fongc horc Tin-Hungh aqv. Mv baac ninh mbuo hnangv naaic zoux daaux nzuonx ninh mbuo dongh longx jiex bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv wuov deix, ninh mbuo dorh daaih bun ninh mbuo ganh uix ninh mbuo ganh ndaangc orqc. Nduov, naaiv se njaaux taux mbuo fih hnangv nyei. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv, nduov, mbuo dauh dauh Giduc mienh, mbuo horpc zuqc hnangv naaic zoux yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv mbuo nyei maengc aqv. Mbuo nyei maengc dongh wuov mbuo haih zoux nyei, mbuo haih gorngv nyei, mbuo haih lorz Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei jauv, nyungc-nyungc mbuo horpc zuqc dongh haih zoux gauh longx jiex nyei ga'naaiv, dongh mbuo gauh jaaix jiex nyei ziangh hoc. Mbuo nyei maengc mbuo lunx nyei ziangh hoc, mbuo maaih qaqv dengh dengh maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong nyei ziangh hoc, mbuo horpc zuqc dorh naaic deix daaih fongc horc bun Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv zeiz dongh longc dongh wuov, yie haiz maaih deix mienh gorngv mbuox yie gorngv, ninh mbuo daux gaux fongc horc gorngv, Ziouv aac, yie mbuo zorqv yie mbuo longc zengc nyei deix baav nyaanh daaih fongc horc bun Ziouv. Tov Ziouv longc zoux ninh nyei gong nor. Naaiv mv zeiz mi'aqv. Naaiv dongh wuov mbuo longc zengc daaih mbuo cingx daaih bun Tin-Hungh. Mbuo hnamv daaih dongh hnangv nor daux gaux nyei mienh nor, ninh yaac mv hnamv longx lorqc. Maaih i diuc ninh mv hnamv longx, ninh la'guaih gorngv fai, mv fai ninh nyei hnyouv, ninh nyei maengc daaih ninh daaih hnangv nor zoux fai. Gauh jaaix jiex, gauh hlo jiex wuov kuaaiv nyaanh, ninh liouh ninh ganh longc, dongh dorh zengc faix jiex, huv jiex, waac jiex daaih bun Tin-Hungh fai. Naaiv maiv horpc zuqc hnangv naaic, horpc zuqc daaux nqaang daaih gorngv dongh longx jiex nyei, jaaix jiex nyei mbuo haih zoux nyei bun Tin-Hungh. Aengx jiex mingh wuov deix cingx daaih mbuo longc, mbuo cingx daaih mv dorngc Tin-Hungh orqc. Naaiv dongh wuov, naaiv mv yiemc Ging-Sou porv mengh bun mbuo gorngv, a'jangx wuov Tin-Hungh gorngv ninh mbuo ginv longx nyei ga'naaiv weic ninh mbuo ganh naaiv buatc zeiz nyei orqc. Yiem naaiv Da'yietv Saa^mu^en da'4 zaang 18 yiemc aav lamh jomc naaiv ninh gorngv, weic zuqc ninh gox haic, naaiv gorngv taux E^li gox aqv. Sin yaac hniev, sin hniev naaiv se Pou-tong mbuo sin hniev nor, mbuo duqv ga'naaiv nyanc longx, mbuo se daaih junc, mbuo se daaih hniev. Naaiv bun cing gorngv za'gengh zeiz nyei, Tin-Hungh mv zeiz gorngv waac daaih hoic wuov E^li mbuo, mv baac E^li mbuo zoux nyei jauv daaih hnangv naaic mbuo buatc zien nyei orqc. Liuz wuov, Tin-Hungh laengz yietc liuz zoux bun ninh mbuo duqv zoux sai mienh, mv baac laaix ninh mbuo zoux daaih sic maiv puix duqv ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo nyei maengc mv puix duqv benx sai mienh. Ninh mbuo corc mv daan benx sai mienh. E^li naaic jang mbuo gorngv taux ninh corc benx domh jien. Domh jien se tengx I^saa^laa^en Mienh dunx sic, paaiv ninh mbuo maaih nyauv nyei sic. Sai mienh naaic benx lingh wuonh wuov bung, bun baeqc fingx, tengx baeqc fingx caux Tin-Hungh haih horpc hnyouv dongh naaiv. Mv baac ninh mbuo, ninh mv zoux ninh nyei gong, ninh mangc piex zoux dorngc mi'aqv. Liuz aengx ndau wuov, nqa'haav laai nor, yiem naaiv da'3 zaang 13 yiemc wuov oc, ninh gorngv, Da'yietv Saa^mu^en da'3 zaang 13 yiemc ninh gorngv, Yie zungv mbuox jiex ninh, yie oix yietc liuz dingc ninh nyei zeiv-fun nyei zuiz wuov, nyei zuiz, weic zuqc ninh hiuv duqv ninh nyei dorn mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo yaac, ninh mbuo ki Tin-Hungh, E^li yaac maiv baav ninh mbuo. Dongh naaiv aqv, ninh gorngv taux ndau wuov E^li nyei zuiz se ninh maiv baav ninh mbuo. Se gorngv ninh nyei dorn mbuo mv muangx ninh nyei waac, ninh nyei dorn mbuo maiv zuotc ninh nyei nyungc. Mv baac se gorngv ninh baav ninh nyei dorn mbuo, ninh dorn mbuo maiv muangx nor, mbuo hnamv daaih Tin-Hungh zungv maiv longc ninh nyei zuiz, guangc ninh nyei zuiz bun nyei. Naaiv aengx jiex mingh wuov, mbuo doqc lengc yiemc Ging-Sou mbuo daaih gorngv muonc diex naaiv, yiem Nzamc Leiz-Latc da'6 zaang da'7 yiemc naaiv benx dauh dauh zoux die nyei mienh. Mbuo funx daaih Ging-Sou nor, I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo yietc nzengc kungx cuotv m'jangc dorn nyei mbuox, an m'jangc dorn nyei mbuox hnangv. M'sieqv dorn benx auv nyei mienh, ninh mbuo mv nangc an. Nor mv baac mbuo hiuv duqv gorngv m'sieqv dorn naaic zoux ziex nyungc gong zoux nyei, ninh mbuo zoux benx die nyei gong ninh mbuo yaac zoux, maa nyei gong ninh mbuo yaac. Yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Naaiv se Tin-Hungh oix nduov I^saa^laa^en Mienh zoux die nyei mienh aeqv, dongh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung zuqc buangh kouv, yiem I^yipv Deic-Bung zuqc zoux nouh. Mv baac Tin-Hungh longc ninh nyei domh qaqv zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, biaux cuotv I^yipv Deic-Bung. Se hnangv deix 10 nyungc zeqc naanc nyei jauv, Tin-Hungh daix I^yipv Mienh nyei dorn-hlo, ninh mbuo jiex koiv-siqv, Tin-Hungh bun wuom koiv nqoi daaih bun ninh mbuo jiex. Ninh mbuo yiem deic-bung-huaang, Tin-Hungh bun wuom yiem la'bieiv cuotv daaih bun ninh mbuo hopv. Ndau wuov Tin-Hungh bun ndiouh douz ziux njang ninh mbuo, yaac bun ndau wuov mbuonx-ndiouh tengx ninh mbuo torngv laangh deix ziex nyungc jauv lorqc, gorngv zien deix mbuoqc horngh nyei sic. Heuc ninh mbuo oix zuqc maiv gunv bueix njiec fai yangh jauv fai jiez sin fai zoux haaix nyungc yaac baac, ninh mbuo oix zuqc taan bun ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh tengx ninh mbuo hnangv naaic, ninh mbuo cingx daaih haih taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Ei naaiv nor, mbuo hnamv daaih E^li maiv zoux deix gong, ninh maiv njaaux ninh fu'jueiv, cingx daaih ninh mbuo hlo deix, ninh mbuo yaac mv ei Tin-Hungh nyei leiz mi'aqv. Zuov duqv taux ninh horpc zuqc baav ninh nyei dorn mbuo nor, ninh yaac mv baav. Nor naaiv mienh muoz-doic aac, naaiv se jienv haic nyei jauv nyei. Ndau wuov, mbuo maaih deix nor, mbuo hnangv naaiv, maaih deix mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo maiv zoux gong, mbuo maiv njaaux mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv-louc. Maaih deix ganh maa ganh njaaux, maaih deix nor die mv njaaux liuz maa yaac mv haih njaaux, ziouc naaic piatv mi'aqv. Naaiv nor oix mbuox mbuo gorngv dauh dauh naaic mbuo horpc zuqc maaih buonc zoux deix gong. Yie mbuo nor gox deix aqv, gox mv zeiz gox deix, gox camv aqv liuz aqv. Yie mbuo za'gengh njaaux dorn njaaux jueiv nyei ziangh hoc jiex, mv baac maiv jiex dongh njaaux fun njaaux faqv mingh wuov douc. Se gorngv yie mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc yie mbuo horpc zuqc, mbuo dauh dauh gox mv baac mbuo horpc zuqc nduov wuov, aengx nduov wuov njaaux mbuo nyei gu'nguaaz-fun faix wuov deix ei jienv mingh. Mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv naaic ninh mbuo hlo gox aqv, mv baac mbuo corc horpc baav nyei. Hnangv naaiv gorngv mbuo dongh buatc ninh mbuo zoux mv horpc, zoux mv zuqc, mbuo horpc zuqc baav ninh mbuo nyei. Mbuo mv zeiz hnangv njaaux fu'jueiv faix nyei njaaux, mv baac mbuo baav ninh mbuo, kuinx ninh mbuo. O, hnangv naaiv zoux mv zuqc naaiv dorngc Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc hnangv haaix zoux, mbuo gorngv bun ninh mbuo muangx, tengx ninh mbuo hiuv duqv. Yie jangx taux wuov naaiv Ging-Sou mv gorngv, mv baac yie ganh, yie hnamv daaih zeiz nyei nor yie gorngv, wuov Mose nyei maa orqc. Mose nyei maa naaic, Ging-Sou mv gorngv taux ninh nyei die fai ninh nyei maa njaaux naaic, wuov Mose. Dongh wuov Mose nyei maa siev maiv duqv Mose daaih, ninh bingx wuov, ninh caux ninh yiem wuov biauv gu'nyuoz buo hlaax nyieqc naaic. Yie sienx gorngv, wuov Mose nyei maa za'gengh, maiv gunv Mose maiv gaengh haih gorngv waac, maiv gaengh hiuv camv, ninh yiem ninh nyei hnyouv, ninh nyei nqorngv-famv nor ninh zungv zaangh duqv nyei lorqc, mv baac ninh ganh maiv haih gorngv waac. Mv baac mbuo sienx gorngv Mose nyei maa zungv ndongc haaix yaac, haaix zanc yaac daux gaux jienv yiem, haaix zanc yaac dorh Tin-Hungh nyei jauv. Maiv gunv ninh maiv gaengh haih dau ninh nyei maa, mv baac ninh gorngv jienv mingh, gorngv jienv mingh. Weic zuqc Mose ninh yietv hlo deix daaih, nqa'haav jiex liuz ninh aengx dorh ninh nyei dorn hungh maac aengx ginv daaih, aengx dorh ninh nyei dorn nzuonx mingh yiem yietc douc naaic, mbuo sienx gorngv ninh za'gengh njaaux Tin-Hungh nyei jauv aqv. Hnangv naaiv ninh hlo gaux cingx daaih dorh nzuonx bun Faalo nyei sieqv. Faalo nyei, Mose yiem caux Faalo nyei sieqv hlo daaih benx Faalo Hungh nyei fun. Mv baac Faalo zungv maiv la'kuqv I^saa^laa^en Mienh, maiv la'kuqv Tin-Hungh. Ninh hlo benx domh mienh aqv, ninh haih guangc nzengc I^saa^laa^en Mienh nyei jauv duqv nyei, la'kuqv Tin-Hungh duqv nyei. Ninh haih benx I^yipv Deic-Bung Mienh nyei hungh nqa'haav duqv nyei. Mv baac ninh mv ginv naaic. Ninh laengz caux I^saa^laa^en Mienh siouc kouv, aengx laengz ei muangx Tin-Hungh nyei waac gauh zieqc zinh gauh longx jiex. Naaiv se bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex nzunc maaih buonc camv gau njaaux mbuo nyei fu'jueiv, bun ninh mbuo haih nitv Tin-Hungh lorqc. Liuz hnangv naaiv nor se, nzunc zunv naaiv se gorngv taux mbuo, mbuo dauh dauh mbuo oix zuqc tengx dongh naaiv hnangv naaiv zoux fih hnangv nyei. Mbuo jangx jienv dorh mbuo nyei nza'hmien, dorh mbuo nyei jauv daaih nduov, njaaux mbuo nyei fu'jueiv, njaaux mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei jiu-baang doic dongh zoux nyei mienh, zoux gong nyei mienh, zuqc horpc zuqc hnangv naaic zoux aqv. Mbuo dongh faix fim nyei zoux horpc Tin-Hungh, faix fim nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ei jienv Tin-Hungh nyei zoux. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih zanc-zanc gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih deix sienx daaih maiv ei Ging-Sou, mbuo yaac oix zuqc kuinx ninh mbuo, mbuo horpc zuqc orn ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo yietc zungv haih sienx horpc zoux horpc orqc. Hnangv naaic se laengz zingh oc, bun nzuonx fin-saeng mbuo aqv. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng duqv tangx Ging-Sou haiz deix dorngx daanh mienh muoz nyei hnyouv, yaac orn yie ganh nyei hnyouv yaac fih hnangv haic. Mbuo lengc jeiv nyei sienx Giduc mienh ga'yietc fatv oix zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv, njaaux lengc jeiv njaaux mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv haih yangh horpc Ziouv nyei jauv. Mbuo buatc E^li ninh maiv naaic hnangv naaic, ninh buangh kouv haic, naaiv ninh yietc nyungc za'gengh njaaux taux mbuo, njaaux taux yie ganh lorqc, njaaux taux yie ganh. Naaiv hnamv daaih yie fuqv fin-saeng mv baac yie fuqv fin-saeng maaih i dauh dorn, ih zanc zungv dorng jaax dauh dauh nyei, maaih dauh gaengh dorng jaax. Hnamv daaih wuov zanc wuov naaiv daaih gengh zuqc, za'gengh njaaux, za'gengh oix zuqc njaaux fu'jueiv yangh horpc Ziouv nyei jauv. Naaiv ih zanc buatc fin-saeng nyei dorn i dauh za'gengh yangh jienv Ziouv nyei jauv naaic gengh longx haic. Mbuo se gorngv mbuo maiv njaaux mbuo, mbuo za'gengh haih yangh dorngc jauv hnangv E^li nor, ninh ganh mv baac zuqc maaih zuiz nyei oc. Hnamv daaih wuov, yie mingh taux da'fih fin-saeng wuov, da'fih fin-saeng yaac maaih fu'jueiv camv daaih nyei, dorng jaax, maaih yietc dauh dorn-laai gaengh dorng jaax hnangv, deix zungv dorng jaax nzengc aqv. Hnamv daaih daaih njaaux ninh mbuo fih hnangv camv nyei. Ninh naaiv hnamv daaih dauh dauh mv baac haiz maaih deix wuov, mbuo mv gorngv mbuo aengx porv mengh fai tipv mv nyiemc Ging-Sou oc, mbuo gorngv mbuo hnamv gorngv mbuo haih duqv zipv, mv nyiemc Ging-Sou hnangv nor orn mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc. Ninh naaiv mbuo aengx haih maaih deix orn deix mienh muoz nyei hnyouv la'haaix fai. Fin-saeng maaih deix hnyouv aengx orn deix mienh nyei hnyouv fai dongh taux gorngv taux zuqc ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei fu'jueiv haih yangh horpc Ziouv nyei jauv. Bun fin-saeng oc. Fin-saeng, fin-saeng guon jienv maiv dingh kuaaiv daaih maiv. Gorngv, ok, tov zuiz. Nduov, E^li domh sai mienh nyei jauv gengh njaaux mbuo longx haic yiem mbuo benx nduov fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei bou, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Gorngv mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh mingh, mbuo yaac zuqc maaih maengc benx nyungc zeiv bun mbuo fu'jueiv. Mbuo fu'jueiv zoux juangc, mbuo juangc, caux mbuo juangc biauv, caux mbuo juangc yiem, juangc nyanc, yiem faix, yiem faaux daaih, nduov buatc mbuo longx jiex, buatc mbuo nyei maengc longx jiex. Yiem jiu-baang mienh nor, mbuo mingh cun doz mbuo mangc hnangv nor, mungz mbuo zoux jauv daaih, mbuo jauv gu'nyuoz, mv baac mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo cun doz ninh mbuo yaac zoux jienv zueiz jienv muangx, ninh mbuo zanc taux jauv daaih mbuo hnangv nor zoux, gorngv mbuo hnangv nor zoux eix leiz, nduov naaic mbuo fu'jueiv buatc nzengc. Nduov mbuo gengh oix zuqc faix fim nyei. Hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc maaih nyungc zeiv bun fu'jueiv duqv zuotc. Gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh wuov leiz-baaix dorngh mbuo yiem biauv mbuo yaac zuqc hnamv Tin-Hungh. Gorngv taux mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei wuov leiz-baaix dorngh mbuo yiem biauv mbuo yaac zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Liuz mbuo gorngv mbuo taaih Tin-Hungh, gorngv mbuo gorngv nyei waac taaih Tin-Hungh, hnangv fu'jueiv Tin-Hungh buatc mbuo nyei leiz gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh mi'aqv. Hnamv daaih E^li, E^li ninh benx domh sai mienh bun taux I^saa^laa^en Mienh nor, wuov ninh yiem liuc leiz gong nyei wuov leiz-baaix dorngh longx nyei, mv baac yiem biauv ninh mv dorh fu'jueiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Fu'jueiv duqv sai daaih oc, aengx bangc wuov gorngv, Ov, yie benx wuov sai mienh nyei dorn, yie haih zoux yietc duqv. Maa ninh wuov cingx daaih wuov mingh maiv ei Ging-Sou nyei leiz, wuov mingh caangv orv ziqv, cei daaih, mingh caangv orv nyiemz daaih ziqv la'haaix nor, benx wuov zuqc Tin-Hungh gengh wuov dorngc Tin-Hungh camv nyei. Aengx mingh zoux ziangh horngh, dangh wuov domh mienh maaih mengh dauh mengh hoc daaih zoux ziangh horngh. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv wuov mbuo gengh wuov zuqc faix fim nyei, liuz zoux mbuo nyei hmuangv doic fu'jueiv yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv liuz mbuo sai maaih nyei sou yiem njaaux mienh, aengx maaih nyungc zeiv gorngv taux mienh. Liuz aeqv, se mv zeiz gorngv dauh dauh zuqc doqc mienh fu'jueiv zuqc benx zuqc doqc mienh. Ei ninh mbuo, Tin-Hungh ginv ninh mbuo fongc horc maengc bun Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei bou fai Tin-Hungh oix longc ninh mbuo yiem ganh nyungc jauv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac gauh camv jiex se zuqc zoux maaih nyungc zeiv longx nyei fu'jueiv nyei. Maaih waac maaih sou njaaux mbuo nyei jiu-baang mienh. Hnangv nor nor, ndau wuov tengx duqv mv zeiz gauh bungx ndau wuov mbuo nyei fu'jueiv zoux sic zungv mengh dauh zunh buangv nzengc I^saa^laa^en Deic-Bung mi'aqv. Laaix se daaih jiez gorn mingh kuinx naaic ninh zaih aqv. Hnangv naaic se faix ziangh hoc kuinx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo yangh gamh nziex Tin-Hungh, yangh horpc Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo mangc gaax ndau wuov ei I^saa^laa^en Mienh nyei benx sai mienh nyei jauv aqv, ndau wuov benx Lewi wuov fingx. Liuz se gorngv haaix dauh benx domh sai mienh nor, ndau wuov ninh fu'jueiv aengx duqv nzipc jienv benx domh sai mienh mingh. Mv baac weic E^li ninh ndau wuov mv njaaux ninh fu'jueiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh ndau wuov gorngv mingh gorngv, jiex daaih Tin-Hungh duqv gorngv ndau wuov, ei meih ong-taaix-ngaeqv jiex daaih aengx caux meih fu'jueiv mingh duqv yietc bieqc duqv cuotv fu-sux Tin-Hungh yiem singx dingc. Mv baac ih naaiv mingh mv zeiz hnangv nor. Haaix dauh taaih Tin-Hungh, Tin-Hungh longc wuov dauh. Haaix dauh mv taaih Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv longc wuov dauh aqv. Maiv haih ei naaic dauh zong nyei jauv mingh aqv. Se hnangv nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh se cing-nzengc nyei, ninh mbuo, ninh longc cing-nzengc nyei mienh hnangv. Hnangv tov orn hnyouv mbuo yietc zungv orqc, ndau wuov zuqc gamh nziex Tin-Hungh yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei hnyouv, aengx daaih gorngv mv benx njaaux nyei waac hnangv, mbuo zoux nyei sic yietc zungv benx taux mbuo fatv jiex nyei mienh se mbuo ganh hmuangv doic, wuov ndorm muonz buatc mbuo nyei maengc wuov. Se laengz zingh Fuqv Fin-Saeng duqv tipv deix gorngv taux mbuo zuqc mbuo nyei zoux Tin-Hungh gong nyei mienh nyei fu'jueiv nyanc hopv nyei jauv zuqc ba'laqc cei haic. Cei nyanc orv nor se ih jaax lungh ndiev se mv baac benx nyungc, ih jaax lungh ndiev ninh mbuo cei ziex nyungc, cei diuv, cei mbiaatc, cei diuv, dongh horpc zuqc cei nyei jauv naaic, da'faanh haaix yangh dorngc jauv nyanc zuqc deix jauv mv bei liuz naaic, beiv nyungc hnangv wuov zanc wuov Eli fu'jueiv nyanc mv horpc nyei jauv oc. Liuz nor aengx bun deix ndau wuov ziangh hoc fin-saeng ndau wuov, fin-saeng oc, fin-saeng maaih deix waac aengx orn deix mingh hnyouv taux Eli nyei maengc benx nyungc zeiv njaaux mbuo ih muonz. Yie ganh se muonz duqv haiz saeng-die njaaux oc, Ging-Sou jiex daaih gorngv taux gorngv, mbuo mangc taux Eli nyei maengc yietc benx yietc dauh domh sai mienh, weic fu-sux Tin-Hungh yaac goux dorn goux jueiv nyei ziangh hoc mbuo hnamv gorngv mbuo buatc taux mingh taux mbuo buatc Ging-Sou borqv jienv oc, yiem da'nyeic zaang borqv jienv mingh da'faam zaang, mbuo buatc borqv jienv mingh taux setv mueiz Eli ninh corc maaih hnamv nzuonx nyei oc. Mbuo hiuv duqv gorngv hnamv nzuonx nyei ziangh hoc zungv piatv mi'aqv. Mv baac norm dorngx naaiv buatc gorngv taux za'gengh haiz Ging-Sou njaaux gengh haiz wuov doix zuqc yie ganh nyei maengc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei maaih dorn-jueiv camv-muoz. Maaih deix mbuo weic gorngv jiez gorn mbuo ei loz-hnoi mbuo Iu-Mienh gorngv maaih deix laaic mbuo jiez gorn mbuo yiem ganh nor deic-bung se mv hiuv mbuo Iu-Mienh yiem mbong zaangc mbuo maaih deix mbuo mv duqv doqc sou mv duqv bieqc horqc dorngh, maaih deix weic njaaux dorn njaaux jueiv gorngv fu'jueiv faix nyei ziangh hoc laaic ninh mv gaengh hiuv se mv gaengh njaaux, se oix zuqc zuov ninh hlo deix, zuov ninh hiuv sic deix daaih manc-manc njaaux. Hnangv naaic mbuo buatc ei jienv mbuo nyei Iu-Mienh nyei leiz-fingx nyei jauv doic jiex doic daaih mbuo buatc piatv mi'aqv. Fu'jueiv laaic mbuo gorngv zuov ninh hlo daaih yaac aengx haiz mbuo mienh gox gorngv, o, laaic oix zuqc bangh faix oc, zuqc gorngv zuov ninh hlo daaih laaix gunv njiec aqv, hnangv hlauv wuov oc, zuov ninh bungx diux faaux nqoi, nqoi nquaah nqoi normh liuz mbuo auv maiv njiec aqv, se gorngv wuotv auv njiec lorz ninh, ninh mbeux aqv, ninh nauv aqv, mbeux zoux zuqc ninh mv benx aqv. Yaac haih gorngv hnangv naaic nyei, mv baac mbuo aengx gorngv, o, naaiv laaic ninh mv gaengh hiuv nyungc lorqc, fu'jueiv 2 hnyangx 3 hnyangx mv dungx mborqv ninh lorqc, mborqv naaic ninh mv hiuv nyungc lorqc. Oix zuqc zuov ninh hlo deix ndaangc maanc njaaux. Hnangv naaic mbuo buatc mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx weic goux dorn-jueiv nyei jauv, mbuo buatc maaih deix laaic za'gengh hnangv naaic, maaih deix weic laaix hnamv dorn-jueiv, weic laaix fiqv fu'jueiv daaih zoux bun waac fu'jueiv. Mv baac yie ganh nyei nza'hmien buonc yie yaac mv daaih mv dunh yunh, fu'jueiv yaac maiv hnamv Tin-Hungh maiv nzengc, leih go Tin-Hungh. Liuz yie nyei maengc gorngv taux daaih mbuo buatc hnangv taux gorngv hnangv Eli nor piatv mi'aqv. Ih zanc mbuo hnamv nzuonx naaic mbuo piatv mi'aqv, mbuo goiv wuic mv nzuonx aqv. Doix hnoi yie gorngv mbuo fin-saeng wuov, ih zanc mbuo daaih gorngv mbuo mienh muoz mbuo, mbuo nyei ih jaax hnoi lungh ndiev mbuo njaaux dorn njaaux jueiv, mbuo fu'jueiv cuotv daaih oix zuqc jiez gorn fapv faix nyei njaaux jienv mingh aqv. Bun ninh gan longx, mbuo njaaux bun ninh gan longx mbuo domh mienh diex maac nyei waac, njaaux bun mienh, njaaux bun ninh mbuo hoqc hiuv, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, dorh ninh mbuo mingh leiz-baaix dorngh, bun ninh mbuo hiuv duqv muangx Ging-Sou, bun ninh mbuo hoqc lorz nzuih, liuz bun ninh mbuo gunv manc-manc hlo, manc hlo hlo daaih ninh mbuo haih hiuv jienv zien leiz mingh, hiuv duqv zieqv leiz nyei jauv mingh, bun ninh mbuo mv zoux dorngc Tin-Hungh, mv zoux ziqc zuiz Tin-Hungh. Mbuo mangc taux Eli mbuo buatc njaaux dorn-jueiv nyei jauv daaih hiuv duqv gorngv wuov laaic zauh daaih ziqc zuiz Tin-Hungh nyei weic. Mbuo hnamv gorngv maaih deix weic laaix fiqv fu'jueiv daaih laaix mv taaih Tin-Hungh, zuqc daaih zoux dorngc Tin-Hungh, zuqc dingc zuiz, yaac hoic yietc fingx camv. Mbuo hiuv duqv gorngv hoic yietc fingx, mbuo buatc ei Ging-Sou ninh gorngv taux mingh taux zeiv-fun, mingh taux zeiv-fun mingh, mingh taux fun mingh, mbuo hiuv duqv gorngv naaic ziex doic daaih zuqc kouv. Naaic yie se ih muonz gorngv taux orn hnyouv nyei jauv laaix, yie gorngv taux gengh buatc Ging-Sou laaix tengx duqv yie camv, tengx duqv yie camv haic. Mbuo mienh muoz mbuo mv dungx zuov, gaanv gaanv, gaanv gaanv njaaux dorn njaaux jueiv mbuo jiez gorn gaanv gaanv. Laengz zingh fin-saeng tipv oc. Ninh hiuv duqv gorngv mbuo zinh ndaangc longc haiz mienh waac gorngv mborqv hieqv zuqc bangc jorm mborqv dangh namx nor mborqv hieqv, mborqv mv haih benx nzuqc fai mv benx ga'naaiv longc aqv oc. Fin-saeng gorngv taux hauv, hauv zuqc gorngv bangc ndau wuov hauv mbiaec hauv lunx nyei ziangh hoc gan zoux zuov taux hauv gox, ninh norm baac baeng njiec, baeng mbeux haaix nauv nyei. Hnangv naaiv eix leiz se gorngv taux mbuo njaaux fu'jueiv zuqc bangc faix nyei, zuqc gaanv njaaux, dongh zuov oc, dongh zuov. Cingx laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh wuov guv liemh fin-saeng ninh naaiv ndau wuov duqv dorh yiemc Ging-Sou daaih orn mbuo mienh hnyouv camv haic. Mv hnamv daaih mv daaih orn yie mbuo ganh nyei hnyouv hnangv, yie dienx taaih mienh muangx nyei mienh ziex dauh mv baac hnamv daaih orn mbuo nyei hnyouv. Liuz nor zinh ndaangc mbuo gorngv ndau wuov, mbuo jiez gorn mbuo gorngv ndau wuov haaix dauh maaih hnyouv daux gaux, liuz nor tov fiev njiec daaih dangh nqa'haav laai yie mbuo daux gaux nor, yie mbuo buatc maaih camv laanh nyei oc. Laengz zingh dongh wuov maaih ziex dauh za'gengh buatc mbuo heuc tov mbuo daux gaux, yaac za'gengh maaih camv laanh yiem naaiv nyei. Laanh baav nor za'gengh haiz orn hnyouv oc. Ninh gorngv ninh mv gaengh duqv sienx Yesu, gaengh duqv sienx Tin-Hungh, mv baac ninh gorngv ninh oix benx Tin-Hungh nyei sieqv, oix benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv oc. Liuz nor nqa'haav laai naaiv, fin-saeng nqa'haav laai maaih deix haaix dauh maaih deix hnyouv tipv fai ndaangc mbuo daux gaux liuz nor mbuo daux gaux weic mienh muoz liuz nor mbuo aengx daux gaux guon. Yie maaih tipv oc, saeng aac. Yie tov jaax diqv dienv louc gorngv taux se mbuo gauh camv nor mbuo haih zoux mbuo nyei buonc lorqc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix fin-saeng njaaux longx nyei, mv baac ninh mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih yaac mv yangh aa die nyei zaux-mbiec fai maaih nyei. Yie ganh yaac fih hnangv nyei lorqc, yie yaac benx yietc dauh hnangv Zanh Fin fin-saeng gorngv nor, mbuo ganh yaac daaih maiv dunh yunh, mbuo duqv njaaux nyei mv baac mbuo yaac mv haih dorh duqv fu'jueiv za'gengh dongh ei mbuo nyei hnyouv oix wuov. Mv baac mbuo zoux mbuo nyei buonc, mbuo zoux liuz mbuo nyei buonc naaic, nduov mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo mienh douc. Ih zanc nyei lungh ndiev waaic nyei lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix domh mienh za'gengh dongh ninh mbuo haih nyei, ninh mbuo za'gengh longc hnyouv dorh, longc hnyouv njaaux, ninh mbuo ndorm muonz zungv daux gaux jienv taux domh mienh gox, fu'jueiv gox nzengc. Fu'jueiv yaac maiv lorz Tin-Hungh yaac maaih nyei. Mv baac dongh wuov oix orn mbuo nyei hnyouv gorngv, mbuo zoux mbuo nyei buonc liuz, mbuo yaac bungx hnyouv Tin-Hungh tengx hnangv mienh douc hnangv. Laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng tipv deix nqa'haav laai naaiv oc. Liuz nor ndau wuov nqa'haav laai naaiv yie oix bungx deix ndau wuov mbuo mienh muoz dongh mbuo heuc mbuo daux gaux weic nyei oc. Naaiv buatc mv dauh ndau wuov, dauh heuc fin-saeng mbuo tengx jienv mangc oc, tengx jienv mangc. Zanh, Zioux Zanh Hin fai? Zunh Hin. Zunh Hin. Tov yie fuqv fin-saeng tengx doqc gaax, buatc tengx doqc gaax. Fin-saeng mangc duqv buatc nyei. Weic yie nyei mbuox heuc Zioux Zunh Hin, butv nyei jaang mun, jaang mun oc. Laengz zingh fin-saeng mbuo camv. Ninh benx jaang mun oc, mv daan heuc wuov Zunh Hin oc, Zioux Zunh Hin dangh tengx jienv. Tov wuov guv liemh fin-saeng tengx fiev jienv fai tengx daux gaux weic oc. Maaih dauh, mv dauh, naaiv mv dauh yietc dauh ndau wuov, mv dauh naaiv ninh ih hnangv deix Janx-Zei mienh muoz naaiv, ninh mingh zoux gong yiem ndau wuov Taiwan oc, Taiwan wuov. Tov Zanh Fin fin-saeng tengx doqc gaax, fin-saeng buatc nyei saah? Buatc nyei oc, ninh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie oc. Yie cuotv nyiec guoqv Taiwan oc, mingh muoqv nyaanh. Tov daux gaux weic yie, daux gaux weic yie, yie nyei hmuangv doic caux yie nyei jaa-dingh. Laengz zingh camv oc. Mv dauh ninh mbuox heuc hnyouv nor, fin-saeng ninh mbuox heuc hnyouv? Ninh nyei mbuox heuc wuov, gu'nguaaic fiev jienv heuc wuov, gu'nguaaic wuov, maeng nyei laaix saah? Sai Gaam, Sai Gaam, mbuo mv nangc, mv nangc mbuo baeqc. Hnangv Sai Gaam naaic hnangv daaih benx zuqc mbuo Janx-Zei mienh nyei mbuox mv baac, Janx-Zei Janx nyei mbuox mv baac. Heuc Sai Gaam oc, mv daaih yietc dauh tengx jienv daux gaux weic oc. Aengx caux mv dauh ndau wuov, mv dauh muoz oc, naaiv ninh gorngv, ninh fiev jienv daaih ninh gorngv สุดาวัน oc, ทองเสรีกุล ทองเสรีกุล. Naaiv benx Janx-Taiv nyei mbuox, Janx-Taiv nyei fingx oc. Lungh Janx-Taiv fingx ninh gorngv, Za'gengh yietv biei dauh fin-saeng oc, yie yietc dauh dongh oix benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv haic, benx fu'jueiv haic oc. Yietc dauh muoc se laengz zingh oc, laengz zingh duqv bieqc daaih muangx liuz fiev daaih heuc jienv naaiv. Liuz nor ninh mbuox ndau wuov tov guv liemh fin-saeng fiev jienv naaiv heuc สุดาวัน nor, สุดาวัน mienh mbuo yaac benx gengh hiuv oc, tov zuiz. Mv deix yietc dauh ndau wuov, mv deix yietc dauh, oix zuqc tov Zanc Fin fin-saeng tengx doqc aqv. Ninh mbuo nyei mbuox, mbuo bung nyei mbuox Zanc Fin fin-saeng. Dauh naaiv heuc wuov, ninh nyei mbuox heuc wuov Dorn Jiouh oc, Yangh Dorn Jiouh. Fin-saeng mbuo daux gaux weic yie, yie nyei Yie nyei mbuox se heuc, zeiz gorngv ninh m'nqorngv mun oc. Ninh nyei m'nqorngv mun oc, ninh nyei m'nqorngv mun oc. Dorn-Ziouv, Yangh Dorn-Ziouv fai? Dorn-Ziouv, Dorn-Ziouv, Yangh Dorn-Ziouv, Yangh Dorn-Ziouv oc. Liuz nor, mv deix se maaih deix nor, ninh mbuo se laengz zingh daaih oc, ninh gorngv daaih laengz zingh daaih, hiuv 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 lorqc, ninh mbuo fin-saeng mbuo mienh mbuo ninh gorngv, Aamen, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc, camv nyei oc, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Mv dauh se wuov Zoih Luangh Fun naaiv, ninh yiem mbuo Ndakv Se jiu-baang, wuov nyei jiu-baang mienh. Ok, laengz zingh. Aengx caux mv dauh fin-saeng ninh mbuo mbuo heuc ga'naaiv bei Waanc Tien, Waanc Zien fai bungx mienh oc. Taaix Luangh. Taaix Luangh. Taaix Luangh. Naaiv heuc Taaix Luangh fai? Gorngv ndaangc mv dauh naaiv Wuonh Dien naaiv se wuov, heuc Wuonh Faaux wuov oc. Mbuo caux mbuo mienh waac heuc Wuonh Faaux oc. Wuonh Faaux. Wuonh Faaux. Ninh gorngv, baengh orn nyei aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Dien taux ih muonz naaiv yietc zungv maaih mienh muoz-doic. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Hnangv naaiv se ndau wuov mienh fiev fienx daaih oc, tov yie mbuo maaih heuc yie mbuo tengx daux gaux weic mv dauh dorh yienh aqv, hnamv haic dienx taaih zanc-zanc bieqc naaiv dienx taaih oc, yietc hnoi lengc nyei naaiv ninh fiev fienx daaih naaiv, yie mbuo duqv buatc maaih camv dauh nyei mv duqv fungx faaux nor tov zuiz mienh muoz mbuo oc. Ninh naaiv nqa'haav laai nor dangh mbuo, yie mbuo tengx jienv daux gaux ih muonz naaiv. Liuz nor tov ndau wuov, duqv nyei fin-saeng oc. Oix tov bangc naaiv mbuox deix น้อง หลาน สุดาวัน, oix jangx gorngv oix benx Tin-Hungh, haih mbuox taux หลาน สุดาวัน orqc, ให้บอกอาจารย์ ส่งข้อความมาให้อาจารย์แคะปุ๊ก็ได้ ว่าอยู่ที่ไหน อยู่บ้านอะไร แล้วก็จะได้ส่งอาจารย์ หรือส่งผู้รับใช้พระเจ้าไปอธิบายให้น้องเข้าใจถึง จะมาไปรับเชื่อพระเจ้าได้อย่างไร เป็นลูกของพระเจ้าได้อย่างไร นั่นก็ดีมากที่อยากจะเป็นลูกของพระเจ้า Ok, nor laengz zingh fin-saeng. น้อง สุดาวัน gorngv deix Taiv waac oc. น้อง สุดาวัน เมื่อกี้ อาก๋อ เห็นนะ อาก๋อ เห็น อาก๋อ เข้าไปดูในโปรไฟล์แล้ว ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกัน เดี๋ยว อาก๋อ แอดไปเป็นเพื่อนนะครับ แล้วก็รับเป็นเพื่อน เพื่อมีอะไรเราจะได้ติดต่อกันได้นะครับ ไม่รู้ว่าน้อง สุดาวัน อยู่ที่ไหนเนาะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักครับผม Nor, liuz nor nqa'haav laai, nqa'haav laai se tov zanc ndau wuov guei fin-saeng tengx daux gaux weic zuqc gaengh fiev njiec wuov, fiev njiec wuov dongh ndau wuov maaih camv dauh hnangv daaih fin-saeng fiev jienv. Liuz nor aengx daux gaux dongh ndau wuov maaih camv dauh nziex ndau wuov yie naaiv dienx taaih mv baac mv duqv fiev daaih fai mv duqv mbuox daaih fai, yie mv duqv buatc. Mv baac zuqc gaengh oc, fin-saeng naaiv maaih dauh, mv dangh yietc dauh ndau wuov fin-saeng, ndau wuov fin-saeng mangc gaax. Ninh gorngv heuc tengx daux gaux nor, tov guei fin-saeng tengx mangc gaax oc, guei fin-saeng tengx mangc gaax. Dangh dangc Wuonh Fin, Wuonh Fin, dangc Wuonh Fin, nor se maaih daaih yietc dauh. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh mbuox dangh yie mbuo tengx jienv daux gaux. Haaix nor bun norm ziangh hoc ndau wuov guei fin-saeng tengx daux gaux oc, fin-saeng tengx daux gaux. Mbuo yie aengx gorngv nzunc liuz mbuo yietc jauv yietc zungv tengx ninh mbuo daux gaux fai mbuo oix gaanv ziangh hoc fai? Hnangv daaih bun fin-saeng yietc dauh daux gaux duqv nyei fai? Hnangv daaih oix hnangv nor daux gaux fai? Hnangv daaih fin-saeng zuqv zunv maah. Ok, o Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix naaiv tov Ziouv ganh tengx jienv deix mienh muoz ninh mbuo tov daaih tengx ninh mbuo daux gaux nyei jauv. Se maaih naaiv Cun Hin ninh nyei jaang mun, Ziouv aac, Ziouv ganh buatc nyei, Ziouv ganh hiuv duqv ninh nyei jaang zoux haaix nyungc mun, Ziouv ganh haih tengx duqv ninh longx nzengc. Ziouv, tov Ziouv tengx ninh oc. Yie mbuo sienx Ziouv gorngv oix dorh yie mbuo daux gaux waac tengx ninh. Jiex mingh aengx maaih naaiv yiem Taiwan dauh heuc Saigaa naaic, yaac mv hiuv duqv gorngv ninh heuc daux gaux, mv baac mv hiuv duqv gorngv za'gengh daux gaux weic haaix nyungc hnamv daaih se daux gaux weic hmuangv doic yiem njiec yiem biauv leih go doic fai tengx ninh mbuo yietc zungv yaac longx nyei, tengx ninh mbuo yietc zungv yaac haih jangx jienv bangc Tin-Hungh lorz Tin-Hungh. Ziouv aac, jiex mingh mv dauh Sudawan naaiv, ninh za'gengh, yie mbuo za'gengh a'hneiv haic duqv haiz ninh gorngv maaih hnyouv oix benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv se yie mbuo dauh dauh haiz nyei mienh nor, yie mbuo za'gengh orn duqv yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo zoux juangc jienv zoux naaiv dienx taaih nyei gong, maaih ziex norm jiu-baang juangc jienv zoux nyei gong se dongh naaiv aqv, oix bun mienh muoz-doic hiuv duqv Tin-Hungh nzuonx daaih, duqv zipv Ziouv liuz duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Jiex mingh taux nduov dorn-jouh ninh nqorngv mun, Ziouv yaac tov Ziouv tengx oc, dongh ninh haih duqv longx nzengc mingh, bun ninh haih mingh zoux gong lorz haih zoux ninh nyei mbenc ninh nyei jauv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh. Jiex mingh taux naaiv Kaeqv Jiem yiem yie mbuo naaiv Richmond Mungv liuz ninh yaac benx baengc hniev nyei. Ziouv aac, nduov tov Ziouv oc tengx ninh, tengx jienv ninh nyei baengc. Gorngv ndie-sai gorngv mv haih zorc, mv baac Ziouv aac, meih haih nyei. Tov Ziouv meih ganh tengx ninh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv oc, Ziouv. Jiex mingh yaac tengx jienv naaiv Muangx Fuqv yaac yiem naaiv Richmond ninh yaac duqv benx nduov stroke liuz mv gaengh lauh. Tov Ziouv yaac tengx ninh nyei, dongh wuov benx stroke nyauv ninh aqc ninh nyei dorngx aengx maaih maanc duqv da'nqaang daaih hnangv loz nor, tengx ninh yaac haih goux ninh hmuangv doic caux jienv jiu-baang doic fu-sux haaix nyungc jauv dongh haih nyei. Tov Ziouv tengx ninh, aengx tengx jienv nduov wuov Wuonh Fin ninh nyei jaaiv mun. Ziouv aac, jaaiv mun yaac benx nyungc dongh za'gengh aqc nyei, yietc mun camv haih zoux haaix nyungc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Ziouv ganh haih zoux duqv. Zinh ndaangc yiem Ging-Sou maaih ziex dauh jaaiv mun, haaix dauh mun yaac baac Ziouv ganh tengx zorc longx nzengc. Ziouv aac, Ziouv nyei za'eix nor, tov Ziouv ganh tengx deix yietc zungv dauh dauh nyei baengc haih duqv longx nzengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, maaih deix yaac nziex mv duqv mbuox yie mbuo hiuv, mv duqv gorngv, mv baac Ziouv aac, meih hiuv duqv dauh dauh qiemx zuqc nyei. Tov Ziouv tengx oc. Mv gunv yiem Jaav-Zei Guoqv, yiem Taiv, Laauv, Meiv Guoqv, Canada, Faalaangx Deic-Bung, Zong Guoqv, haaix ndau yaac baac, Ziouv aac, tov meih tengx ninh mbuo. Mbuo laengz zingh Ziouv aac, ih zanc yie mbuo naaiv laengz zingh Ziouv nyei en, dor ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng daux gaux weic mienh muoz oc. Yaac ndau wuov mienh muoz yietc zungv yiem naaiv caux yie mbuo camv laanh yiem naaiv nyei, se laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hiuv duqv gorngv maaih ndau wuov Laauv Guoqv fai yie mbuo Taiv Guoqv yiem zuqc jiex ndau Zingh Haiv bung wuov, maaih camv hmuangx nquenc nyei wuov, mv douc qangx se zuqc wuom yiemx, zuqc wuom yiemx hiuv duqv kouv nyei. Tov Tin-Hungh tipv jaav yaac zanc mbuo dongh yiem Laauv Guoqv mv baac buangh zuqc mv deix jauv camv nyei, nyungc hlo haic, mv deix ziex hnoi. Tov Tin-Hungh tipv jaav. Naaiv nor ih muonz se yie mbuo se dingh nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz, diex norm leiz-baaix muonz aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz oc, fin-saeng. Bye bye oc. Tin-Hungh ceix fuqv.